Autrefois, à Clinchamp vivait un aimable bonnet au cœur tendre et aux vues simples. Seul comptait pour lui la douceur des sentiments, l'éclat des fleurs et les sourires de ses semblables. Il ne percevait ni le mal du monde, ni la laideur des choses. À ses yeux, ces jours sans malice passés sur terre lui apparaissaient invariablement beaux et les hommes qui l'entouraient universellement bons. Au-dessus de sa tête, le ciel était fatalement peuplé d'hôtes ailés, et les nuages représentaient nécessairement les plumes des anges. Enfin, de cela, il ne doutait pas. Le simplet de ce village, que tous considéraient comme un éternel enfant, parlait de choses inconcevables, racontait ses visions merveilleuses, tentait de convaincre les incrédules de la réalité de ses voyages intérieurs extraordinaires, de la hauteur de ses rêves palpables, de la qualité de ses rencontres avec des êtres quasi célestes. Enfin, bien sûr, on l'écoutait avec amusement, indifférence, voire ennui. Nul n'accordait, au fond de ce trou de la Haute-Marne, la moindre importance aux propos de cet innocent. On le voyait arpenter les chemins, parcourir la plaine, s'égarer dans les bois, tout en se concertant avec les herbes folles, les vaches, les arbres et les oiseaux, et même quelques épouvantails. Il allait et venait du matin au soir, à travers la campagne, toujours joyeux, ahuri, infatigable, en quête de vent, de chimères, d'infini peut-être, entraîné par sa douce folie. Plus personne ne prêtait attention à ses divagations. Il faisait partie du paysage. Il vécut ainsi très longtemps, dans la commune qu'il ne quitta d'ailleurs jamais. Tout au long de sa riche existence, il connut d'incroyables aventures au sein de ce clocher perdu. Enfin, même si aucun habitant ne crut une fois à ses affirmations. À sa mort, on ne fit guère de bruit autour de sa dépouille. Ce fut une journée comme une autre, là-bas, à Clinchamp, mortellement léthargique. Sauf que, ce que nul ne sut, et n'aurait osé croire, c'est que cet esprit hors sol qui semblait générer tant de sornettes, depuis près d'un siècle, il mourut presque centenaire, incarna en réalité, dans l'ignorance générale, toute la légèreté, la lumière et l'intelligence de ceux qui, sur cette planète, ont préféré voir l'immensité des petites choses à portée d'âme plutôt que le néant des vacuités s'étalant sous les sabots des lourdeaux.